Ok. C'est le RC Espoir. Dernière chance. Dernière chance. Je me présente moi-même, je suis Stana aka I'm a bad motherfucker. J'avais plein de bad motherfucker. J'ai deux bad motherfuckers. Voilà. Donc je suis le fils de Jerry Wing, d'Alexis Carrington. Je suis l'étrange mélange d'une union malsaine. Voilà. Super Bangala. Et Super Bangala. Et plein de choses. Je tiens à remercier tout, plein de ligues, les jeunes ligues qui se créent, qui suivent ce mouvement. Je tiens à remercier tous ceux qui sont derrière leur écran, les haters comme les lovers, pour le soutien de ce shit qui s'appelle le Rap Contenders. Ça fait pratiquement 10 ans, bientôt. Faites du bruit. Et là, j'ai mes deux homeboys à ma gauche. Yo, K5. 59 Arena avec le président. J'ai hâte de découvrir ce matin. Ah, moi aussi. J'ai à ma droite, malheureusement, son adversaire n'a pas pu répondre présent. Enjoy, je te vois. Je vous présente. Tu m'as H. 59 Arena, La promo. Délégué au Cantos. Pas simplement. Donc voilà. Il faudrait savoir également sur quoi on va partir. Ok, je vais présenter, vous allez me présenter les MC. MC à ma gauche. Oliver Twist, bah c'est parti, hein. Toi tu vas perdre deux fois de suite. On sait comment. Ok, à ma droite. Charouz, Crip Fighter, Crash Noisette. Alors. Ouais, c'est le nom du crew, je vous emmerde. Voilà, deux fois, ce que j'avais pas fait au premier tour. Alors, on se met d'accord. La première fois, il n'y avait pas eu de flip et t'avais choqué. Au moins une fois. Allez, on balance ça et je te défonce une deuxième fois. Ouh, ouais, ouais, du bruit. Bon, on va passer au Quintos. Quintos, pour le face. Ah non, je commence. On refait la même. On est en train de retour dans le passé. Ouais. Ok, c'est quoi la même. Hey, Fatma, vous êtes chaud. Vous êtes chaud. Et c'est du genre historique. Genre historique. On annonce les hostilités, mon pote. Avant d'entendre les candidats parler, j'annonce. C'est parce qu'on me dira loin des gentils laqués qu'on distinguera des gens dislikés. Sans ricaner, tu vas le sentir passer. Car quand on m'a annoncé que j'affrontais un handicapé, j'étais comme... Qu'est-ce qui rime avec nye, nye, nye. Faut préciser que le personnage est un nécessiteux, suicidaire, extolard, atteint d'une cécité, oh c'est si triste. J'ai visité des districts où aucun roumain n'avait de cécité stricte. Toi, t'as choisi le blase d'un chouinard. Je par ses parents, maltraité par l'orphelinat, mais tu en dis que les épreuves te font grandir, foutaise. Tu peux pas t'appeler Oliver Twist, avoir la carrière d'un Bruce Wayne. La vérité c'est qu'on t'a retrouvé vautré, calfeutré dans le métro, travesti, ainsi céder les drôles pour quelques euros. Même le Téléthon trouve que t'en fais trop. On t'a vu t'écrouler par terre, te rouler un pet et te saouler la tête en espérant oublier que lorsque Dieu t'a créé, il devait, je sais pas moi, mouler un cake. Continue de te larmoyer, petit pauvre inadapté qui chine ses tripes sur le canapé. C'est trop facile de se matraquer, clavier est une pute avariée sous prétexte qu'on n'a pas les coronesses pour la charmer, ni même les yeux pour la regarder. Time ouais. Tu pues toujours autant de la gueule depuis le premier appel. Hey, tu parles sur mes yeux, j'en ai rien à foutre. Je développe le toucher, l'ouïe et l'odorat. J'ai même un truc que toi t'as pas, ça s'appelle du déodorant. Petite pédale, tu me vois comme une racaille que la rue anime. Certes, mais ceux qui parlent de toi sont unanimes. Ils disent qu'un roux, c'est plus un homme. Il fait tellement de la merde, on pourrait le suivre à la trace. Sa plume est trop lège, il est étrange, ce bougre. À la draft, il dénigrait numéro Z. Mais aujourd'hui, lui mange le sboob. Moi, je voulais un adversaire à ma taille. Un type qui débite des punchlines de façon machinale. Quelqu'un qui développe un tadine sale. Et je me retrouve face à Kangoo, l'ami des chats. C'est fou, mais ton combat, je trouve ça minable. T'es roux, je peux même pas dire que tu luttes corps et âme. Ton train de vie... Ça marche encore. Ton train de vie... Train de vie est rudimentaire et très malsain. À force de te faire traîner en laisse, t'es devenu végétarien. Alors je te fouette à grands coups de
chaîne alimentaire. Mec, t'es pas bien, on pourrait croire que ce que tu fais n'est pas si mal. Mais à trop défendre l'espèce animale, tu délaisses la chatte de ta femme. Donc on s'en charge. Et c'est génial quand elle se débraille. Elle a tellement d'herpès vaginal qu'on la doit tant, j'ai appris le braille. True story. Oh, et quant à toi, t'essaies de nous faire croire que t'es hyper pauvre. Moi j'ai grillé, t'es super chérie. T'es juste un connard de hippie atypique. Et non, t'es pas quelqu'un de meilleur parce que t'habites dans un tipi. Et puis, t'es prêt à tout pour que c'est sous merde, ta Jules. Tu vas jusqu'à marteler la scène comme si t'étais fou de rage. La vérité, c'est que chaque matin, tu bois ton sperme pour être en forme. Parce que t'es roux, mec, t'éjacules du jus d'orange. Oh bon, vous connaissez la chute de celle-là, bon enculé. Ta mère, t'en as pas. Ah ouais, effectivement, on la connaît. C'est pas... Ça, c'est fait, n'en parlons plus. D'ailleurs, elle n'aimait pas ta gueule. Si tu pouvais la voir, tu l'aimerais pas non plus. Elle sent pâter les couilles de savoir si elle devait t'appeler Oliver ou Esmeralda. À l'échographie, elle a demandé à la sage-femme si t'étais biodégradable. Ça fait chier d'entendre ça deux fois. T'espérais m'effrayer, mais on va préférer m'étrer. Parce que biodégradable ou pas, la base d'un bon clasheur, sale pute, c'est de savoir traiter les déchets. Donc Fox nécessite l'air, s'y touche pas la côte au rêve. Et dans le genre clasheur big, là on a déjà numéro Z. Donc qu'est-ce, ouais, je me suis toujours pas enculé. Donc qu'est-ce qu'il va faire Billy Elliot, hein? T'es trop pourri, je dois apprendre des Dolly Dolly Brown. Pas de copinage, fais ton body body back. Tu fais des. Du coup même l'espace girl, on t'a meilleur flow que toi. Marche encore. Ouais, change de registre. Je veux pas passer ma vie à faire la moralité. Mon objectif, que tous mes adversaires finissent morts alités. Tu veux faire tes airs de chouinard, je rentrerai pas dans ton jeu. Les ordures comme toi ne se tèchent pas dans la Loire. Non, elles se jettent dans la poubelle bleue, ok? Ouais, pédé, va. Time. Ouais. Ton couplet, de la merde. Tu dis, il n'y avait pas de flippe. Ton couplet, c'est de la merde. Non, franchement, pas bien. Au début, je pensais que tu mijotais un truc. J'ai demandé à Kemar l'Infâme. Il m'a dit, oh là, il complète rien. T'as pas toujours été ce bâtard de Breton. T'as grandi à Trappe, tranquille, dans un pavillon. Un jour, t'as rencontré Sifran. Il t'a refilé un trip. Et depuis, tu te prends pour un pavillon. Un papy. Ah, sa mère, putain de. Ouais! Bon, t'as pas toujours été ce bâtard de Breton. T'as grandi à Trappe, tranquille dans un pavillon. Un jour t'as rencontré Sifran. Et depuis tu te prends pour un papillon. Parce que t'as l'air fait un trip, t'as vu. Un papillon. Faites du bruit. Et depuis tu te prends pour un papillon. Ouais, c'est vrai. Sorte ta chrysalide, collectionne. Pauvre con, t'aurais jamais dû quitter ton cocon, reviens payer. Hey, t'aurais jamais dû quitter ton cocon. Si j'ai traversé la France, c'est pour t'arracher les yeux. Je suis une nouvelle sorte de globe trotteur, j'y vois rien, j'ai pas de respect. Bien sûr, je le fais exprès quand je frotte vos sœurs. Sauf la tienne, tu me fais du zèle. Tu me fais du zèle, mais moi je te remets les pieds sur terre. Mélange de prose divine et rime tragique. Le résultat déchire comme Enjoy qui sodomise Mimi Machi. Toi, tu te réfugies dans le battle en créant droit d'asile. T'as le comportement d'un avocat en psychiatrie. Ouais, c'est vrai que c'est moi qui vote chi. Mais là, c'est toi qui a le regard vide. T'as plus d'audace qu'une fille facile. Allez, casse-toi, je te laisse l'occasion de vivre ta vie. Parce que là, ça fait 4 fois que ton nom est mentionné sur une carte. À côté du mot espoir, tu penses vraiment marquer le clash et son histoire. J'ai de vraies infos, donc à l'inverse d'un tox, pour te shooter, je vais pas y aller avec le dos de la cuillère. T'as tellement pris la grosse tête, on dirait que t'as 3 fronts, frère. Je t'éclate le crâne à coups de hache, histoire qu'on ouvre la frontière. C'est que t'as beau avoir cette grosse tête sordide, ton esprit est trop petit. À Noël, ton père fond la dinde, et toi tu le traites de nécrophile. Retourne gratter tes textes horribles, qui ne sont même pas structurés. T'es pas assez vieux pour nous passer des messages. On peut pas parler de mur porteur, tu ne t'occupes que des finitions. Si un jour tu viens percer, les fondations lâcheront, vu comme t'as les chevilles enflées. T'as eu deux chances pour monter au RC. Pas ce soir! T'as eu 2 chances de pas te choquer, veux-tu qu'on le fasse une 3e fois? Oh, t'as pas peur au fini de gueuler?
En criant tu, te rends pas compte de ce que le public endure. On dirait que tu rappes serein comme ça et que d'un seul coup tu te prends une tour de piste dans le cul. La vérité c'est que tu m'en veux, tu retiens ta soif de vengeance pour pas que ça parte trop en couille. Car il y a 20 ans j'ai massacré ta famille en tapant sur des taupes avec un marteau en mousse. Je suis peut-être qu'un hippie aux cheveux longs qui prône la paix dans le monde, mais tu m'impressionnes pas, tu fais juste la taille qu'il faut pour me lécher les tétons. T'es arrivé en détention avec tellement de prétentions. Trois coups de bite plus tard tu chantais des chansons. Tes collègues de pension t'ont salement tapé dans le fond. T'avais la diarrhée tellement carabinée qu'on t'a foutu en centre de rétention. Et puis sur toi y'a tellement de choses à dire mec, c'est presque trop facile. T'es nul, pauvre, handicapé, moche, orphelin, extola, aveugle, SDF, toxico, asthmatique, vieux, avec une tête d'arabe, les yeux qui louchent, une meuf dégueulasse, les chicours ravagés, une tonne de caries, deux fois. Mais t'inquiète pas Oliver Twist, le meilleur reste à venir. Penser tes lacunes et à ravaler ta rancune. 40 matchs en contre moi, le RC dernière chance t'en a laissé aucune. Time. Je maîtrise toute la gamme, je peux te prendre deux dos assis. Toi tu nous fais la morale quand moi je te donne une leçon de vie. T'essaies de nous mener en bateau, mais j'ai démantelé la partie amère de ton cours. Ton côté hippie voudrait que tu nous parles de l'amour de ton cœur, mais ton côté roux vient nous rappeler que ta lame hors de ton corps. On n'est pas du même monde, contrairement à toi c'est pas par choix si j'ai dormi dehors. Sais-tu seulement ce que c'est que devoir faire face aux pires factures? Chez toi les galères sont mises en scène comme dans Fear Factor. Et là, je vais parler de tes parents, pas par lâcheté, par fainéantise. Ton père, c'est un PD en kilt. Alors t'en peux plus ta mère. Mais moi je suis visionnaire et je vais te prédire son avenir. Elle va le quitter grâce à Omar. Elle va retrouver l'amour, c'est un blédard de la gare du Nord. Le roi de la drague, il connaît plus d'histoire que le père Castor. Ta mère va lui demander un cuni, il dira non c'est pas la fête. Moi je mange pas de porc et lui déglinguera la chenette. 9 mois après ta soeur naîtra, Omar chantera a-t-il une bizarre passe. Et tu vois, c'est facile de leur faire croire à de très fines citations juste en faisant preuve d'un peu d'imagination. Et si tu te dis que je suis générique, c'est faux, j'extrapole. Et puis je t'encule même si t'as les fesses pas propres. Je suis bien content de ne pas avoir à regarder ta tête atroce. Parce que c'est vrai, t'es moche. À tel point que t'as fait plus de bruit à la maternité qu'à tous tes battles. Je vous jure, dans l'hôpital, c'était le zbeul. La première fois qu'elles ont vu sa gueule, les sages-femmes ont crié béni, sois les aveugles. Time, longue vielle. C'est bon. Franchement, faites du bruit pour Caro. Faites du bruit pour Oliver Twist. Ouais. Merci encore à vous. Faites du bruit pour vous. Spéciale dédicace à toutes les petites ligues dans toutes les villes. Spéciale dédicace à tous ceux qui sont derrière leur écran. Spéciale dédicace aux haters. Oui, effectivement, les haters, les trolls, et j'en passe. Voilà. Je dis encore un gros merci à tous ceux qu'on ne voit pas, qui sont derrière et qui font en sorte que cet événement soit facile. Je dis encore merci à tous les acteurs du mouvement. Il y a un que je vois là, juste à côté. On se connaît et qui font en sorte que ce mouvement-là, qu'on appelle le hip-hop, le rap, et l'accès lyrical fonctionne encore. Et merci pour votre soutien, merci pour mon gars K5. Et merci encore pour mon gars Soubash. Voilà. Et merci pour moi. Merci pour moi. Et voilà, on se revoit. On se revoit. On se revoit. La semaine prochaine. Certainement. Certainement, peut-être. Big up, mec. Et bisous. Santé.